Assalamu alaikum, ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, Marcor 20 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Marcor 19 taríkor máze Bangladecor RAB, Rapid Action Battalion hoóde iíne sóuwa Bormar decótta manúicoré 6 lak 75 WY loiyóre gereftar goijjé buli hoiyóre Bangladecor RAB 7-or Assistant Director Memtanur Rahman hoóde ibáye hoiyé buli hoiyóre BD News 24 máze leikké. Advisory Commission or torfóttun Mister Kofi Annan-e ziyán ekkán Rohingya ókkolor babote elannoma niyala diyé, elannoma yián motafek ham gorí zaibálla buli European Union or torfóttun modot gorí zaibó buli hoiyóre European Union e hoiyé. Yar baade Advisory Commission ottún ze elannoma niyala diyé híanoré European Union e izzot gorér. Mongdur uttore Thanachukor Pengor Wabek hoóde zaga híanor máze Rohingyar gór ókkolóre fura di sái banai félai baade kessú kessú gas gusala ókkol farat máze asé, farat máze asé de híinoré yó Marcor 29 taríkor máze Bormar hókumotottún siyara gari buli hoiyóre asé de híin zaiyóre bicái féler buli hoiyóre zana der. Hás gorí Rohingya ókkolóre noiya noiya zaga ókkolor máze sira gorí gorí buwai dibou. Yar baade hítarar ziín furan zaga ókkol asé híinoré haçiyóre bicái féler buli hoiyóre farillaiye zana diyé. Bangladec adde Malaysiar máze 20uwá Rohingyar zulumoré Kaladan Press Network or torfóttun leikké de uggúa kitaboré Bangladec adde Malaysia niyalaiyóre sára duniyairé daháibou. Yar baade besa kina goríbou de yíanoré zana giyé. Hás gorí Októbor 9 taríkor lóti Rohingyar miyala fuain ókkolóre rape goijjé, murder goijjé, torture goijjé. Yar baade insánor mujrim óde héndilla ham ókkol goijjé de iínoré uggúa buk banaiyóre sára duniyairé zana dibou. Yar baade Bangladecor máze 2500 lóti buk besa kina óigiyoi buli hoiyóre zana der. Yar baade aró 275 bukoré Malaysia di feçaiyé de yíanoré yó zana giyé. Hás gorí Rohingya ókkolór zulumor babote 20uwá Rohingyar zulum keén keén gorí goijjé de iín beggún sáf sáf gorí lekí diyé buli hoiyóre zana der. Yar baade Malaysiar máze buk ibáre aró ekbar toiyari gorí baade Malaysiar máze besa kina goríbou buli hoiyóre Deputy President Muhammad Johari Ismail hoóde ibáye hoiyé. Yar baade buk híin bisiyóre tiañ ziín faibóu híinoré Bormar máze 3 miliyon lóti Rohingya Musolman asé de iínor héçe estemal goríbou buli hoiyóre lekér. NST News. Marcor 19 taríkor máze ekku fúañti tin zagat máze tin dhilla mocuwara loiyóre hortal goijjé de yíanoré zana giyé. Hás gorí foóila cúrut máze Yangon Laintaya townot máze 775 ailla ókkole hítarar faní kélar din, noiya bosóror dinoré 10 dinor zagat máze 5 din buli hoiyóre diyé de hétolla buli hortal goijjé. RFA News. Yar baade Aikkafot máze Mongdo, Budidong, Yatidong, Bunajjong, Mraun máze 1982-or kanun motafek noó de héndilla gorí Rohingya ókkolóre decóitta banadde iínoré bon goríbolla buli lagatar máze Aikkafot, Mongdo, Budidong, Yatidong, Bunajjong, Mraun máze ekku fúañti hortal goijjé. Hás gorí Aikkafot máze 2000 foijjonto óilde yíanoré RFA Newsot máze lekér. Yar baade 3 nomborot máze Malamaing Chongsong buli hoiyóre ekkán town asé de yíanot máze Tenleng doriyar uore ekkán ful baindé, ful baindé de yíanor nam Bousu Ongseng buli hoiyóre diyé de híanoré inkar goríyoré házar házar manúic ókkol rastat mazé neeliyóre hortal goijjé. Hás gorí Bousu Ongseng buli hoiyóre nam diyé de híanoré bodoliyóre arekkán dibolla buli. RFA News. Bormar misá hotá hoiyar dhai ókkol Bangladecót mazé Marcor 18 tarikót mazé foóñssi, foóñssi baade 19 tarikót mazé Bangladecór Deputy Commissioner, DC, Muhammad Ali Hussain hoóde íbar loiyóre mocora goríyoré Bangladecór Kutufalongot mazé asé dé Rohingya musolman ókkol loiyóre 19 tarikór din dola óiyoré interview ókkol goijjé. Interview goijjé dé héçe ódode Bormát mazé zendilla misá hotá hoói cúru goijjé, héndilla Kutufalongot mazé goijjé dé buli hoiyóre yó cíkka cíkkit accíl dé manúice boyan der. Hás gorí zibá dubáci loigiyé híbayó Rakháingottú loizaiyóre baade Kutufalongot mazé asé dé Rohingya musolman ókkolé ziín hoór híinor ulda ulda buzái der buli hoiyóre Arakan Time correspondent uggúaye zanai der. Aró hoódde Arakan Time correspondent uggúaye zanai der dé, zendilla Bormát mazé misá hotá hoiyé, héndilla ódode Bangladecót mazé aiyóre yó ódode misá hotá hoiyóre zaibogói buli hoiyóre zanai der. Misá hotár dhaáiye one zeén zeén mone hoó héen héen goríyoré interview gorédde hétolla buli hár Rohingyattún tíyaiyóre video gorí fare dé héndilla gorí kucíc gorá foribó buli yiánoré hoitó sair. Kiyólla héen goilé hítara alok gorí, kamera bon gorí, thala mari thala mariyoré interview zodi lodde óito gilé hétunor mazé tará ziyán no hoóre arek dhilla buzái di baade noóiya lekíyoré loiyóre zai baade ódode Bormát mazé zendilla goijjé héndilla misá hotá hoói elannama ókkol niyalai dibou dé hétolla buli hár uggúa Rohingyare aros gorá zadde. Ze Rohingya ókkol interview dito zaibou hítararé bol di baade aró video ókkol gorí rakíbolla buli aros gorá zar. Video ókkol gorí rakíyoré híinoré sára duniyairé ódode zanai fare fán gorí midiya ókkolor hañsé di feçáibolla buli aros gorá zar. Aijjar hóbor eddúr. Arakan Times ottú daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel oré subscribe goró, Facebook page oré like goríle Arakan Times or daily news oré faiba.